Di Borlangso langsung juda metin ninga rong ong chat manila si jirpu pengen juda ninga rong ola si soalon jumi sen juno dag nila si yang par jupo de let's go jirpu oh jirpu dag bangon Borlangso langsung nak laman itum seng ceparong ning ceparong lo nak ditum ki juda mason ke pinia son seng beka rong ne jipu tek tebi no bantai ninga rong seng ceparong Borlangso son kilang mi son bodan netik nong ning bang suwe bertela Lasing ni beta ceparong ini ceparong Borlangso la puan kilang mi lobon na lera chan kita bon thay dam nong ni Borlangso lobon bangin non na tag driven nang sing ceparong na Borlangso long plan la si kita mang ini ceparong na ya bang non dak Borlangso na tum thay bolong po lepai kita big la lapen ke foto ta cik non nang sing ceparong na lapen ke video ta selang non nang drone game rap pang yang non nang ini ceparong na bila pen ke album ta shooting non nang film ta shooting non nang Borlangso apan asion ke pahilo nang sing ceparong nang nang ka nang Borlangsoประเทศล่างละปวนกินล่างเมย์ละปวนในกลางตุยล่างซึ่งกันตุยเทคโนโลยีล่างBorlangsoละปวนกินล่างเมย์Ve ceparong damang ining ceparong nandang itu dak Borlangso aklam an bangun sarpu aklim ang party story jangan tumdo anta Borlangso aklam along jui dam na oh Borlangso aklam yeah binia son seng beka rong ne cipu dak te that be no oh Borlangso aklam betulละปวนกินล่างเมย์อันกินละปวนน่ะละเลือกินล่างเมย์เทคล่างน้องเลยล่างละเป็นเกย์ที่พี่เทคแปงละเป็นเกย์ละปวนกินล่างเมย์ตัวปีกล่างเจ็ดราสารุไม่นบุตรเกศอนอันกินนั่งกันแรงกศอนกินล่างเมย์Borlangsoละบอนเทคบอลน้องเลยล่างเสียงบิดceparong lo nang vang non dak Borlangso bang tenang bang non ini ceparong lo nang an cemu lo nang sing mit Borlangso lo nang la pen ke ju lo nang ini ceparong lo nang lang lo nang foto ciklik pon lo nang sing da ceparong pon lo nang ya la puan kilang me rida di kilang me puda rido wotek vasu saru mai no injar pre adim ho sing bit lo jabi nong ho wang non Borlangso aklam ang sing mit ceparong lo nang ini ceparong lo nang dak Borlangso an lo bon in ke la pen da tuke an ke sing bit ceparong si saru mai no wotek vasu nang ke reng la puan ini kru jet bi no thay dam nong le lang bang suประเทศlongบ่daเทคปนนจิดากปนนละsu aklam an lo an an ke lang lo suปีประเทศlong le bang non dak Borlangso ki tu ki tam ni ga rong pe kan jang sing bit ceparong pe kan jang dam lo nang sing bit ceparong lo nang enjoy lo nang ke ni rong lo nang Borlangso an yeah it's me called the rapper Bamon&Hemphu